en esta nueva aventura, como si dijéramos, donde hemos hecho dentro del invernadero un departamento para los indios mayos, que eso lo tenemos diferente, esto con los cardenalitos y con los cabecitas negras. Ahora este año son tapados, entonces es mucho mejor, están muy locos, blanquitos, no hay ningún tipo de nada que no sea de favorita, ¿no? Muy bien,